14-нчю октябрь айда асгьабаланы хабарларындан Абу Гьурайрат ад-Давси. Абу Гьурайрат деген асгьаба лап да кёп бизге гьадислени етишдирген адам. Бугюн де гёресиз, гьадислени охуйбуз. Гьадислени де бизде болгъан чакъы, иншааллагь, Аллагь оьмюр берген чакъы етишдирмеге ниетибиз бар. Аллагьу Таала етишдирсин, я Аллагь. Мени де ва сизин де. حفظ أبو هريرة لأمة الإسلام. Ислам дин умматгъа деп айта. Абу Гьурайрат етишдирмеген янгыз. О уьйренип, башында сакълап, ما يزيد على 1100 حديث. 1600 гьадисни токъташгъан кюйде, кимден нечик гелген, бир гьарпын тюшюрмей деп айтагъан кюйде, бир сёзюн шончакъы да бек асил кюйде етишдирген. Олай етишдирип боламы? Компьютерлерде, бу записьлерде ёкъ вакъти. Бола. Аллагьу Таала бар затгъа гюч етеген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны дуасыны баракатындан шу Абу Гьурайрат бир де оьзю эшитген затны унутмай болгъан. Аллагьгъа тилеме де тилей болгъан: «Мен сенден тилеймен унутулмайгъан илмуну», — деп. Аллагьу Таала бизге насип этсин унутулмайгъан илмуну. Охугъан затлар эсибизде къалагъан кюйде ва шону булан амал этеген кюйде. لا ريب, шек ёкъ, في أنك تعرف هذا النجم المتألق. Бу Абу Гьурайратны билмей болмай деп айта бусурман адам. Флешка бармы? Флешка бар, яхшысы артыкъ бола. Бу Абу Гьурайратны жумагъа барагъан адам, бусурман адам даим Абу Гьурайрат айтгъан, Абу Гьурайрат айтгъан деп, асгьабаланы гьакъындан айтагъан заманда, пайхаммардан етишдире деп кёп эсгериле. О саялы бу юлдуз уллу, ачыкъ пайхаммарны асгьабаларындан. Гьеч адам бармы дагъы деп айта Абу Гьурайратны билмейген. Ай, мундан не англата бизге? Айыпдыр, бек айыпдыр бусурман адам Абу Гьурайрат деген атны танып, шо асгьабаны, шогъар Аллагь рази бермесе. Неге, кёп яхшылыкъ етишдирген. Аллагьу Таала Абу Гьурайратгъа рази болсун, я Аллагь. لقد كان الناس يدعونه في الجاهلية. Ислам дин гелгинчеге бугъар адамлар айта болгъан Абда Шамсин, гюнню къулу деп. Алдын шолай атлар болгъан. Аллагьны къулу деп болмагъан, гюнню къулу, паланны къулу деп. فلما أكرمه الله بالإسلام وشرفه بلقاء النبي عليه الصلاة والسلام. Аллагьу Таала муну ислам динге гийирип сыйлагъан заманда, пайхаммаргъа ёлукъдуруп абурлагъан заманда, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бугъар айтды: «ما اسمك؟ Сени атынг кимдир?» — деп сорады. فقال, бу Абу Гьурайра айтды: «عبد شمس, гюнню къулу», — деп. فقال عليه الصلاة والسلام: «بل عبد الرحمن». Тюгюл, Аллагьны къулу, Ар-Рагьман деген, بسم الله الرحمن الرحيم деген, Ар-Рагьман деген Аллагьны къулудур деп. Шулай пайхаммар эшитгендокъ муну атын алышдырды. Бакъ, Абдуррагьман муну аты буса, неге Аби Гьурайрат деп кёп айтыла дагъы? Аби Гьурайрат деп айтагъан зат мишиклени атасы деген зат. Шончакъы сыйлы асгьабагъа мишиклени атасы деп айтмагъа нечик болгъан зат? Муну абурун тюшюреген затмы? Валлагьи тюгюл. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо атны къойгъан буса шогъар, ким къойгъан о атны? Огъар гёре абуру, сыйы артажакъ ону, не ат болуп алса да. Ва ону булан о сююнежек къайсы атдан да, барысындан. فقال: «نعم، عبد الرحمن». Абу Гьурайра айтды: «Болду, мени атым Абдуррагьман», — деди. Аталарым къойгъан ат, уьйренген атым, о зат ёкъ. «بأبي أنت وأمي يا رسول الله». Атам да, анам да къурбан болсун сенден, я Расулаллагь, деп айтды. Атын алышдырмачы недир? أما تكنيته بأبي هريرة. Гьали гелейик, Аби Гьурайрат деп, мишиклени атасы деп ат къоюлмакъны себеби: أنه كانت له في طفولته هرة صغيرة. Бу яш вакътисинден берли оьзюню бир яш вакътисинде гиччи мишиги болгъан. يلعب بها, шо мишик булан даим ойнай болгъан. فجعل لداته ينادونه, бары да муну тенгилери бугъар ат къойгъан болгъан: Аба Гьурайра, мишиклени атасы деп. Мишикни кёп сюеген саялы, мишиклени атасы. وشاع ذلك وذاع حتى غلب على اسمه. Шо ат, мишиклени атасы деп кличка къоюлмакълыгъы яйылып, гьатта оьзюню аты Абдурагьман деген атындан эсе адамланы арасында, гьали Абдурагьман десе, билмей къайсы асгьаба экенин. Абу Гьурайрат деп шо бары да халкъны арасында яйылып къалды. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гёресен, бир о кличка къоюлмакълыгъы бир яман иш этеген саялы къоюлмады чы. Бир яман иш эте туруп къоюлгъан ат буса, о озокъда огъар яман тиежек. Оьзю лап кёп сюеген затны аты къоюлгъан. Пайхаммар да бугъар юрегин алма сююп айта болгъан: «Я Аба Гьир, гьей мишикни атасы», — деп мужской родгъа айландыргъан. Женский роддан эсе, о Гьурайрат десе, мишиклер, женский род. Мишик. А Гьир десе, мужской роду. فصار يؤثر, шу адамлар арасында яйылгъан Аба Гьурайрат деп язылгъан буса, аты яйылгъан буса да, Аба Гьир, мишикни атасы, мужской родну айтса, бек сюе деп айта, шу Пайхаммар айтгъан саялы шону, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Айтма да айта эди деп айта. ناداني بها حبيبي رسول الله. Аба Гьир деп магъа айта эди мени досум, Аллагьны элчиси деп айтып, айтма да айта эди. Неге о эркекни сюегени гьар заманда да кёбюсю адамлар уланны кёп сюеген саялы, улан наслу болагъан саялы, эркекни аты булан айтса, сюе деп айта. Гьали гелейик герти хабарына, муну бизге яшавгъа гёрсетген. أسلم أبو هريرة على يد الطفيل بن عمرو الدوسي. Шу Абу Гьурайрат бусурман болду Туфайл Амруну уланындан таба деп айта. Ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны заманында бир къавум болгъан. Бек яман халкъы болгъан. Оьзюню халкъындан бусурман этип болмай болгъан бир адамны тюгюл эсе. Шу адам да бусурман болгъан, шу Аби Гьурайрат деп айта. О саялы биз динге чакъырамысакъ, бир юртда, бир ерде, савлай бары да халкъ бирче геле алар деген зат, о болмай. Аллагьу Таала сынав булан чыдаймы, не эте, я, адамлар тюгюл чю иш. Иш даъват етишдирмек, къалгъаны Аллагьда тюзлемек. Шонча халкъны арасындан бир адам тюз ёлгъа тюшген болгъан Абу Гьурайрат деп айтагъан. Гёресен, бир адам буса да, мингер адамлардан артыкъ болду, башгъа ерде бусурман болгъан, динни яймакъ булан 1400 йыл гетсе де бугюн. О саялы биз гьадислени етишдиреген заманда биз къарамайбыз. Ол адамлар аз болду, адамлар кёп болду. Бизге уьч адам болса да, даъватны етишдирмек артыкъдыр. Аллагьу Таала, ким биле, шу адамны къолундан Аллагь баракатны яяр. Муна гьана Абу Гьурайратны хабары. وظل في أرض قومه دوس. Оьзюню Давс деп айтагъан къавмуну топурагъында къалды. إلى ما بعد الهجرة. إلى ما بعد الهجرة, агьамият беригиз. Пайхаммар 13 йыл Маккада динге чакъырды. Маккадан гёчюп Мадинагъа гелген заманда, Мадинада да Пайхаммар 6 йыл яшагъан заманда, шондан сонг Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам ёлукъду Абу Гьурайра. Неге Давс деген ерде? Гьали къарагъыз, 16 йылгъа къошугъуз 6 йылны. Нече бола? 22. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетди 23 йылында. 23 йыл даъват этген сонг гетди. Кёп аз заман Пайхаммар булан ёлугъуп биле тургъан чагъы заманы. Амма арекде болса да, шу бусурман болгъандокъ башлагъан Пайхаммарны гьадислерин. وقد انقطع الفتى الدوسي. Шу Пайхаммаргъа ёлукъгъан заманда дагъы Пайхаммаргъа савлай берилип къалды деп айта. Пайхаммаргъа ёлдаш болду. فاتخذ المسجد مقاما, оьзюгер межитни, оьзюгер турагъан ер тутду. والنبي معلما وإماما. Пайхаммарны тутду оьзюгер учитель этип, о оьзюгер имам этип. Шу Пайхаммар нечик юрюген буса, нечик чыдагъан буса, нечик динни етишдирген буса, не къыйынлыкъгъа, шогъар гёре юрюдю деп айта. إذ لم يكن, огъар болмады, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавуна къошулгъан заманда, زوج, муну къатыны да ёкъ эди, ولا ولد, яшы да ёкъ эди. وإنما كانت له أم عجوز. Тек шу Абу Гьурайратны бир къарт анасы бар эди деп айта. أصرت على الشرك. Шу анасы да, шу халкъы нечик ислам динге гирмей эди буса, шуну анасы да ислам динге гирме сюймей эди деп айта бек. وكان لا يفتأ يدعوها إلى الإسلام. Абу Гьурайрат ислам динге шу анасын чакъыра туруп, токътамай эди, ялкъмай эди, إشفاقا عليها وبرا بها, шогъар языкъсынып, ана, оьзюн сакълагъан анасы жагьаннамгъа баргъанны ким сюе? وتنفر منه وتصده, анасы буса, уланы сёйлеме башласа, ондан къачып, уланына къыс авзунгну, таман деп, шолай гери де ура эди деп айта. ويتركها والحزن عليها يفري فؤاده فريا. Шу анасындан айрыла эди деп айта. Юреги оьзюню шогъар пашман болгъан гьалда ярыла туруп деп айта. Анасы ислам динге гелмегенине. وفي ذات يوم دعاها إلى الإيمان. Бир гюн къайтып анасын ислам динге, Аллагьгъа инанмакъгъа, пайхаммаргъа инанмакъгъа чакъырды. فقالت, къарагъыз. Анасы айтды деп айта. في النبي عليه الصلاة والسلام قولا أحزنه وأمضه дей. Пайхаммарны сёгюп башлады гьали. Гьали болгъунча оьзюню гери ура эди динден. Бу табиъ болгъан пайхаммарны сёгюп, яман пашман сёзлер айтды деп айта. Бек юреги ачытды, авуртду. Оьзгелер айтагъан зат енгил эди, Аллагьны досу пайхаммаргъа айтагъан зат бугъар бек къыйын болду. وفي ذات يوم فمضى إلى رسول الله. Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва салламны янына барды. وهو يبكي, Абу Гьурайрат йылай туруп. فقال له النبي, пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтды: ما يبكيك يا أبا هريرة؟ Гьей Абу Гьурайрат, не зат сени йылата? فقال: إني كنت لا أفتر عن دعوة أمي إلى الإسلام. Мен токътамай эдим бир де мени анамны чакъыра туруп ислам динге. فتأبى علي, анам къабул этмей эди. وقد دعوتها اليوم, бугюн ону чакъырдым. فأسمعتني فيك ما أكره. Сагъа бакъгъан якъда мен эшитме сюймеген затланы мени анам эшитдирди дей. Гёресен, нечик йылады бу. Тергев беригиз. Анасы бусурман болмайгъанда да йыламай эди. Амма пайхаммаргъа тиеген сёзню айтгъан заманда чыдап болмады. Йыламакълыгъыны себебине къарагъыз. فادع الله جل وعز. Оьр болгъан Аллагьгъа тиле гьари. أن يميل قلب أم أبي هريرة للإسلام. Мени анам Аби Гьурайратны анасын ислам динге тюзле деп Аллагьгъа тиле деди. Муна гёресен, о бир тайпа динни терс англайгъанлар. Аллагьгъа тилегиз, дагъы затгъа тилеме тарыкъ тюгюл дегенлер. Муна гьана Аби Гьурайрат шунча гьадислени, пайхаммарны ёлун тутуп, гьадислени яягъан адам буса да, пайхаммарны абуру, сыйы Аллагьны алдында уллу. Пайхаммар тилесе, башгъача болажакъ иш деп, пайхаммаргъа ялбара тилей гелди. فدعا لها النبي, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам огъар дуа этди. قال, Абу Гьурайрат айта, пайхаммар дуа этген сонг, فمضيت إلى البيت, мен уьйге бардым дей. فإذا الباب قد رد, къарасам, уьйге гирме айлансам, эшик ябылгъан эди деп айта. Анасы: «Токъта, Абу Гьурайра, токъта, эшикден гьали токъта», — деп айтды дей. وسمعت خضخضة الماء, мен эшитдим сув агъылагъан тавушну деп айта. فلما هممت بالدخول قالت أمي: مكانك, ерингде тур, гирме, ерингде тур деп айтды. ثم ما لبست ثوبها, шондан сонг анам опуракълар да гийип, وقالت, айтды: ادخل, гир деп айтды. فدخلت, мен анамны янына гирдим деп айта. فقالت, гиргенде анам айтды дей: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Бир сёз сёйлемеген кюйде. Ким салды муну юрегине аз замандан? Аллагь салмадымы? О саялы, къардашлар, юрекге салагъан Аллагьу Таала. Биз къарамайбыз бизге къаршы турагъанлагъа да. Биз къарамайбыз ону гючден гийирме де. Биз, لا إكراه في الدين. Динде гючден гийирмек ёкъ. Аллагьу Таала пайхаммаргъа да айтгъан: إنك لا تهدي من أحببت. Сен тюзлеп болмайсан сен сюегенлени дей. Гёресен, пайхаммар дуасына жавап бериле буса да, Тек Аллагьу Таала сюйсе бере огъар да жавап. Оьзюню агъасы Абу Талипни болмай эди тюзлеп, Аллагьу Таала ишин ону Аллагь оьзгер къойду. Гёрсетди, иш Аллагьны къолунда. «ولكن الله يهدي من يشاء». Аллагьу Тааладыр оьзю сюйгенлени тюз ёлгъа тюзлейген деп. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Аллагь сюйген къуллардан бизге болмагъа. Ва оьзюбюз де Аллагь сюйгенге гёре биз де Аллагьны сююп, шогъар гёре жаныбызны да, малыбызны да, вакътибизни де, яшавубузну да къурбан этмеге Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. «فعدت إلى رسول الله». Сонг сююнюп, къайтып йылай туруп, «من الفرح», шатлыкъдан деп айта Абу Гьурайра. Азына алдын пашман болуп, йылай туруп баргъан эдим Аллагьны элчисини янына деп айта. Гьали буса деп айта, сююнюп йылай туруп Аллагьны элчисине бардым деп айта. Айтдым: «أبشر يا رسول الله, сююн, я Расулаллагь, Аллагь дуанга жавап берди. قد استجاب الله دعوتك وهدى أم أبي هريرة». Аби Гьурайратны анасын тюз ёлгъа Аллагь тюзледи деп, Пайхаммарны янына гелди, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагьу Таала бизин де сююндюрсюн. Биз сюегенлени барын да шулай Аллагь сюеген ёлгъа тюзлеп. Сонг Абу Гьурайрат этген васияты бар бизге. Бизге васият этген. Абу Гьурайратны Аллагьу Таала дуасына да жавап бере болгъан. Айтма да айтгъан: «Аллагьым, геч, — деген, — ол адамдан, — деген, — мени анамдан да, менден де геч деп тилегенлерден, Аллагьым, сен де геч», — деп Абу Гьурайрат оьзю дуа этген. Ким бугюн бусурманлардан Аллагьгъа дуа этсе: «Аллагьым, Аби Гьурайратдан геч, Аби Гьурайратны анасындан да геч», — деп, сиз билигиз, сизге лап да сыйлы асгьабалардан бир асгьаба дуа этди. О саялы биз айтабыз бугюн: «Аллагьым, геч Аби Гьурайратдан ва Аби Гьурайратны анасындан», — деп. Сен гьар дуанга къошгъан саялы, сен бил, Абу Гьурайрат да сагъа Аллагьу Таала ону айтгъан сёзюн бош къоймажакъ, сенден сыйлы асгьаба дуа этип, Аллагьгъа тилеген болажакъ. Уьйренип къалыгъыз дуагъызгъа. Заман-заман гьадислер охуйгъанда алда да эсгерген эдим, эсиме геле: «Аллагьым, Абу Гьурайратдан геч ва анасындан геч», — деп айтмагъа. «وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون», — дей Аллагьу Таала. Аллагьу Таала бир адамлагъа азап салмай, олар Аллагьдан геч деп тилей туруп деп айта. Гёрдюнгмю? Биз саялы Абу Гьурайрат да тилесе, биз де тилесек, иншааллагь, Аллагь гечип, бизге азап болмас. Амма дюньяда болагъан бу къыйынлыкълар, валлагьи, азап тюгюл, олар барысы да оюндур. Амма азап чудур, бу дюньяда питне де этип, зулму да этип, динге къаршы да юрюп, онда баргъанда азап одур. Аллагь о аччы азапдан бизин сакъласын. وقد أحب أبو هريرة, Абу Гьурайрат сюйдю, صلى الله عليه وسلم, حبا خالط لحمه ودمه. Пайхаммарны сюйдю, сюювю шуну къанына, этине гирди деп айта. وكان لا يشبع من النظر إليه. Пайхаммаргъа къарап тоюп болмай эди деп айта. وقال, айтма да айтгъан сёзю бар: «ما رأيت شيئا أملح ولا أصبح». Мен гёрмегенмен бир де арив затны деп айта. Бир де арив затны гёрмегенмен. «ولا أصبح», дагъы бек ярыкъ береген, шу гюндюз ярыкъ нечик боламыса, шавла береген. «من رسول الله صلى الله عليه وسلم», Аллагьны элчисинден, صلى الله عليه وسلم. «حتى لكأن الشمس تجري في وجهه». Эсиме гелей деп айта, шу гюн Пайхаммарны бети булан юрюймикен деп айтып деген. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин гёзлерибизде де, бизин юрегибизде де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны шу аривлюкню гёрюп, шу аривлюкню табып, шу аривлюк булан яшамагъа бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. «وكان يحمد الله تبارك وتعالى», бек Аллагьгъа макътав да этеди, оьр болгъан, «على أن من عليه بصحبة نبيه». Пайхаммаргъа ёлукъмагъа насип этген, сугьбатлыкъ этип, асгьаба болмагъа насип этгенге кёп макътав этеди деп айта Аллагь. Пайхаммарны динине таби болгъангъа. Айтма да айта эди деп айта: «الحمد لله الذي هدى أبا هريرة للإسلام». Аллагьгъа гьар макътав болсун, Аба Гьурайратны ислам динге тюзлеген деп айта. О саялы бизге шулай ниъматлагъа юрегибиз тартып, шулай сугьбатлагъа юрегибиз тартса, Пайхаммарны гьадислерин тынгламагъа юрегибиз тартамыса, сюемусе, Пайхаммарны гьадислери болагъан мажлислерден де биз сююнемусек, алгьамдулиллагь. Амма Пайхаммарны мажлиси, гьадислери охулагъан ерден сюймеймусе, шогъар гёре къую къазамуса, Аллагьу Таала оьзлеге къуюну къазсын. Шондан чыкъмайгъан кюйде. Шо зат амин, ай Аллагь. Бары да имамлар дуа этген зат. أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. Ислам динни оьр эт, бусурманланы да оьр эт, ширкни, яни тутагъанланы, ширклени эниш эт деген. وكما أولي أبو هريرة, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюйгенде йимик, فقد أولي بالعلم, Пайхаммардан гелеген илмуну да сюйдю. وجعل ديدنه, шо оьзюгер адат этип сюйдю шону сюймекни. وغاية ما يتمناه, лап да умут этеген, оьзю гёзю аралагъан зат шо илму эди деп айта. Гёресен, не затгъа чакъыра бизин. Илмуну билмек, Пайхаммарны гьадислерин англамакъгъа бу англата бизин. Гьали гелейик башгъа асгьабалар хабарлайгъан затны Абу Гьурайраны гьакъында. حدث زيد بن ثابت, бу да сыйлы асгьабалардан, муну гьакъындан охудукъ. Хабарлай: بينما أنا وأبو هريرة وصاحب لي في المسجد. Бир гюн мен де, деп айта бу Зайд, ва Абу Гьурайра, шу биз эсгереген, ва бирдагъы ёлдашыбыз да бар эди. Масжидде эдик деп айта. ندعو الله تعالى, Аллагьгъа дуа эте эдик дей. Муна бирдагъы далил бизге, бир тайпа жагьиллер бар, гёресиз, жамаат къол гётерип дуа эте буса, жамаат булан дуа этме ярамай деп, оьзлер айрыча чыгъып дуа эте. Жамаат дуа эте буса, къолларын гётермей. Муна гьана далил, уьч де сыйлы асгьабаланы лап сыйлылары. Абу Гьурайра, Зайд бин Сабит, бириси ёлдашы да бирче масжидде жыйылып дуа эте эдик деп айта. ونذكره, Аллагьны да эсгере эдик. Аллагьны эсгере эдик нечик? Шу биз эсгерегенде йимик шунда: لا إله إلا الله, لا إله إلا الله. Гьариси айрыча эсгере буса, не маънасы бар? Биз бирче эте эдик дей чи. Айрыча эсгерме ихтиярынг бар. Тек бирче этегенлеге ябушма. إذ طلع علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم, шу арада бизин уьстюбюзге гелди дёртюнчю адам болуп Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васаллам. وأقبل نحونا حتى جلس بيننا, шу бизге багъып гелме де гелип, бизин яныбызда олтурду. فسكتنا, биз Пайхаммар гелгенде эдеп этип токътадыкъ деп айта. Зикру сунна дуасында. فقال صلى الله عليه وسلم: عودوا إلى ما كنتم فيه. Пайхаммар айтды дей: «Шо не этип тура эдигиз мен гелгинче? Этигиз шону къайтарып», — деп айтды. «Къайтып этигиз шо этеген затны». О заман فدعوت الله, мен гётерип дуа этме башладым. أنا, мен, وصاحبي, сонг мени ёлдашым да. قبل أبي هريرة, биз эсгереген шу Аби Гьурайратдан алда. وجعل الرسول صلى الله عليه وسلم يؤمن على دعائنا. Пайхаммар да бизин дуабызгъа уллулукъ этмей, олтуруп амин, амин, амин деп асгьабаланы дуасына. Гёресен, сен сыйлы бусанг да, сен уллу алим бусанг да, о англатмай гьар заман къол гётерип, яни, жамаат дейлер, мен билемен арив дуа этип, мен этип турайым деген зат. Балки Аллагьу Таала янында о сенден минг керен артыкъдыр. О саялы дуаны биз тапшурабыз, агъай, дуа эт, палан дуа эт, палан дуа эт деп. ثم دعا أبو هريرة. Сонг Абу Гьурайра дуа этди. فقال, Аллагьгъа гётерип айтды: اللهم, Есим Аллагь, إني أسألك ما سألك صاحبي. Аллагьым, мен сенден тилеймен. Шу эки де ёлдашым тилеген затны мен де тилеймен. Гёрдюнгмю? Оланы дуасына сени ортакъчылыкъ этмеклигинг болду бир сёз булан. Къысгъартды, кёп узатмады, Пайхаммар бар эди. Эдеп этип Пайхаммаргъа, гьюрмат этип, шу эки де ёлдашым тилеген затны тилеймен деди. Къара муну неге гьакъылгъа. Сонг не айтды? اللهم, мен дагъы да тилейген затым бар. إني أسألك ما سألك صاحبي وأسألك علما لا ينسى. Унутулмайгъан илмуну да тилеймен сенден деген. Шу билген затым унутулмасын деп. ثم فقال عليه الصلاة والسلام, шу айтгъан сёзюне де айрыча амин деп айтды. Аллагьым, сен жавап бер. فقلنا, эки де ёлдаш айта бу. Зайд бин Сабит де ва бириси де. ونحن نسأل الله علما لا ينسى. Биз де тилейбиз Аллагьдан унутулмайгъан илмуну деп. Унутулмайгъан илмуну биз де тилейбиз деп. Пайхаммар амин деп айтсын деп, булар да тиледи. فقال صلى الله عليه وسلم, айтды: سبقكم بها الغلام الدوسي. Сизин оьтдю Давси деген гъулам деген, бу яш деген. Ай, гёресен, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, энни бары да халкъгъа бир йимик бериле алмай чы. Пайхаммар шогъар айрыча дуа этди. Муна гьана унутулмайлыгъыны себеби. Аллагьу Таала, Аллагь гьар зат шо эсгерилген заманда бизин имамлар, алимлерден биз гёрген зат, оьзюгюз де шо еринде дуа этигиз. Аллагьым, гьали хабарда гелди чи, ону баракаты бар. Унутулмайгъан илмуну, я Аллагь, бизге насип этсин, я Аллагь. Ва кама агьабба, гьали мунда сиз англамайсыз. Пайхаммар, о оьтдю сизин деген заманда, пайхаммар биревню айырып, биревню айырып, олай зат тюгюл. Бир йыбав йимик пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтып да къоя болгъан. Гьали пайхаммар биревге айтса, ким шуну этсе, мен женнетден сююнч беремен десе, бириси мен этемен деп боюнуна алды чы, болду. Бирдагъысы гьали мен этемен деп, гьали геч болду. Биринчиси магъа тарыгъы жавап берди тез деген. Шолай ерлери бола. Ай, яхшы затгъа алгъасамакъ, яхшы затны тез ойлашып, шону этмакъгъа чакъыра пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг да гьали гелейик бирдагъы зат. Гьали бу гьадислени мен де билемен, охусам, янгыз охуп да боламан. Тек имамлар, алимлер гелген халкъгъа етишдирмекни сюймек булан. Абу Гьурайрат да шулай деп айта. Оьзю оьзюгер сюйген затны деп айта, о бусурман къардашларына да сюйдю дей. Къарагъыз бу хабаргъа. Мин залика аннагьу марра зата явмин би сукъил Мадина, бир гюн шагьарны, Мадина шагьарны базарыны янындан юрюп барагъан заманда, фагьалагьу иншигъалун наси бид дунья. Бу бек къыйналды адамланы гёрюп, бары халкъ дюньягъа ябуша. Я динни, пайхаммарны гьадисин билейик, англайыкъ деп айланагъан адам бар, шу халкъны арасында ёкъ йимик аз деп айта. Шу бир юрегине авур тийди. Вастигъракъун фил байъи ва шира, алыв-сатывда бар халкъ гирген. Фавакъафа алайгьим, бир гюн оланы уьстюне барып токътап айтды: «Ма аъжазакум я агьлал Мадина?» Нече де осаллыгъыгъыз бар сизин, гьей Мадина агьлулар. Нече де осаллыгъыгъыз бар сизин, гьей Мадина агьлулар. Факъалу, о адамлар айтды деп айта: «Ва ма раайта мин ажзина я Аба Гьурайра?» Гьей Аба Гьурайра, не затыбызны сен бизин осал гёресен? Бираз алгъа эте, арив ишлери де бар, къоралары да бар, теплицалары да бар, тюкенлери де бар. Неге мен осал боламан деп эсине геле булар. Аба Гьурайратны мурады буса башгъа болгъан. Жавап бере олагъа: «Мирасу Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам юкъассаму ва антум гьагьуна». Пайхаммардан къалгъан байлыкъ бар чы, варислик дей, уьлешине тура деген. А сиз мунда турасыз. Осал болмаймысыз? Акъча сюеген адам бар. Нечик билейик, осал боласыз дагъы деген. Гьали сиз билесиз, пайхаммар дюньядан гетген сонг бусурманлагъа бек байлыкъ геле алды. О шо пайхаммардан къалгъан варислик йимик санала. Пайхаммар тек бир зат да къоймагъан. Нечик де бусурманлардан къалгъан кёп байлыкъ болгъан. Бу баягъы базардагъылагъа айтгъан: «Ала тазгьабуна ва таъхузуна насибакум?» Шонда барып сизин пайыгъызны алмаймысыз дагъы? Сизге де тиеген пай бар чы бусурманлагъа. Къайда дагъы деген? Къала фил масжид, масжидде деген. Фахаражу сираан, базардагъы оьзлени ишлерин къоюп, алгъасап, бариси де тербенди деп айта масжидге багъып. Шу пайхаммарны масжидине, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ва вакъафа Аба Гьурайра, Аба Гьурайра буса, Абу Гьурайра шу базарда, шу еринде турду деп айта, олар гелгинче. Фаламма раавгьу къалу, олар муну гёрген заманда къайтып барып гелди чи. Айтгъан бугъар: «Лакъад атайнал масжида фадахална фигьа», биз масжидге гирдик. Сен айтагъан онда пайланагъан бир затны да, уьлешинеген затны гёрмедик. Факъала лагьум, олагъа Абу Гьурайра айтгъан: «Ава ма раайтум фил масжиди агьадан?» Сиз масжидде биревню де гёрмедигизми дагъы? Къалу бала, гёрдюк деген. Раайна къавман юсаллун, бир адамланы гёрдюк намаз къылагъан. Ва къавман якъраунал Къуръан, бир адамланы гёрдюк Къуръан охуйгъан. Ва къавман ятазакаруна фил гьалали вал гьарам, бирдагъы адамланы гёрдюк гьалал-гьарам, гьар ерде кюче болуп жыйылып, ислам динни уьйренеген адамлар. Факъала: «Вайгьакум, пайхаммардан къалгъан варислик сиз не зат деп тура эдигиз дагъы?» деген. Она гьана чы пайхаммардан къалгъан герти варислик деген. «Залика мирасу Мугьаммадин саллаллагьу алайгьи ва саллам». Аллагьу Таала бизге насип этсин, я Аллагь. Дюньягъа гирип де алмай, шулай пайхаммарны гьадислеринден, пайхаммарны мирасындан, шулай субатлардан алмагъа Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Ва къад ана Абу Гьурайра, тек, къардашлар, къачан да къыйынлыкълар гёре адам, яхшы затны этеген адам. Абу Гьурайра гёрген къыйынлыкъгъа къарагъыз, сонг биз гёреген къыйынлыкълар яшавда нече де аз зат деп эсигизге, гёз алдыгъызгъа алып, этеген затны токътатмажакъ бир адам. من أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Дюньяны сюйсенг де илму оху, ахыратны сюйсенг де илму оху», – деген. Озокъда, алим адам ач болмас, алам ач болса, деп айтгъан. Тек гьадис бар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны: «من أحب دنيا», ким дюньяны бек сюйсе, «أضر بآخرته», – деген. Ахыратындан оьтдюрер деген. Ахыратына кёп зарал этер. Ахыратында къазанчы аз болур деген. Гьали бириси ягъына къарагъыз. «ومن أحب آخرته», – деген. Ким ахыратын сюйсе деген, «أضر بدنياه». Дюньясында да бираз зараллагъа чыдама тарыкъ. Герти чачылмакъ ахыратда деп айта. Мисали, Абу Гьурайрат илмугъа берилген заманда, Пайхаммарны мажлислерине берилген заманда бирев де гёрмеген ачлыкъланы да гёрдю. Ачлыкъ, ач болмакъ нечик затдыр? Ва тарчыкъ, къыйын яшавгъа да тюшдю деп айта. روى عن نفسه, оьзю оьз нафсыны гьакъындан айта. Оьзюгюз эсигизде бар буса, алда гьадисде де охудукъ. Шо Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, равзасыны янында деп айта, бир-бирде ач болуп, къагъылыкъ гелип йыгъыла эдим деп айта. Ачгъа къагъы болуп йыгъыла эдим деп айта. Бир-бир адамлар гелип, елкемден аягъы булан баса эди деп айта. Я муну жини бар бугъай деп айта. Ачлыкъгъа къагъы болуп, о неге елкесинден баса болгъан, жини бар адамны шолай елкесинден басагъан адат болгъан шо вакъти. «والله ما بي», – дей, менде шайтан жин болуп боламы дей, ёкъ эди деп айта. Асгьабасындан жин болуп боламы? Аллагьны нурундан, нурдан толуп турагъан адамдан. «ولكن», – деп айта, ачлыкъдан эди деп айта, шо гьал тюшеген магъа деп. Бир-бирде ач болуп йыгъылып авлай эдим деп айта. Бирев уьйге чакъырмасмы ашама деп айта. Олагъа къаражакъбыз, иншааллагь. Гьатта бир гюн бек ач, бир-бирде ач болуп деп айта. Оьзю айта. Гьали бу хабарламакълыгъы бизге макътанмакъ учун тюгюл, къардашлар. Гьаша лиллагь. Аллагьны олай къуллары бир заманда да бизге макътанмакъ учун, гёземеллик учун айтмай оьзгъар болгъан къыйынланы. Айта, бизге етишдирмек учун. Биз де къыйынлыкълар гёрмеге, болуп къалса, гьазир болугъуз гётермеге деп. Бир гюн шолай, «كنت أسأل الرجل», – дей, Пайхаммарны оьтюп барагъан адамгъа Пайхаммарны гьадисин сорай эдим дей. «Пайхаммарны шолай гьадисин сен билемисен?» – деп сорай эдим дей. «Аллагьны Къуран аятны маънасын сен билемисен?» – деп сорай эдим дей. Аллагьны олай къуллары бир заманда да бизге макътанмакъ учун, гёземеллик учун айтмай оьзгъар болгъан къыйынланы. Айта, бизге етишдирмек учун. Биз де къыйынлыкълар гёрмеге, болуп къалса, гьазир болугъуз гётермеге деп. Бир гюн шолай, «كنت أسأل الرجل», – дей, Пайхаммарны оьтюп барагъан адамгъа Пайхаммарны гьадисин сорай эдим дей. «Пайхаммарны шолай гьадисин сен билемисен?» – деп сорай эдим дей. «Аллагьны Къуран аятны маънасын сен билемисен?» – деп сорай эдим дей. Мен ону оьзюм биле эдим дей, ону маънасын да. Не аят экенин, не маъна айтма сюе Пайхаммар дей. Тек о адамгъа сорайгъаным деп айта. Я, билемен, гел уьйге уьйретейим сагъа деп, уьюне алып барып, балики аш да берерми экен деп, шолай сорай эдим дей. Къара, муну къар тюшген гьалгъа. «وقد اشتد بي الجوع». Шолай ачлыкъ бир шолай магъа гючлю болуп, мен къурсагъыма таш салдым дей, къысып къурсагъымны дей. Асгьабалар юрюйген ёлда олтурдум деп айта. Шонда Абу Бакр асгьаба, радияллагьу ангьу, юрюп гетип бара эди. «فسألته عن آية في كتاب الله». Бир Къуран аятда бир китап, Къуран аятны сорадым деп айта. Шуну маънасы нечик бола, Абу Бакр асгьаба, деп. «وما سألته», мен огъар сорамакълыгъым тюгюл эди, «إلا ليدعوني», оьзю мени уьюне чакъырсын деп тюгюл эсе дей. «فما دعاني», о баягъы англатгъан буса ярай, тек уьюне чакъырмай деп айта. «ثم مر بي عمر بن الخطاب». Сонг Умар асгьаба гетди дей къырыйымдан дей. «فسألته», огъар да сорадым дей бир Къуран аятны гьакъындан. О да баягъы Къуран аятны баян эте, биле буса, билмей буса, валлагь, билмеймен. «فلم يدعني أيضا», о да тек уьюне чакъырмады дей. «حتى مر بي», шо кюйде гьариси гете, гете туруп, Расулуллагь, Аллагьны элчиси, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гелди деп айта уьстюме. «فعرف ما بي من الجوع», мен ач экенимни мен сорагъанча билди деп айта. «وقال», айтды: «أبا هريرة, гьей Аба Гьурайрат», – деп айтды. «قلت», мен айтдым: «لبيك يا رسول الله, алдынгдаман, гьей Аллагьны элчиси», – деп. وتبعته, юр деп айтды дей. Юр деп айтды дей. فدخلت معه البيت, Пайхаммар булан ону уьюне гирдим. فوجد قدحا فيه لبن. Пайхаммар оьзюню уьюнде бир чашка, бир кружка бар, онда сют бар. Пайхаммар агьлуларына айтды дей: «من أين لكم هذا؟ Бу сют къайдан гелген?» قالوا, олар айтды дей: «أرسل به فلان, палан адам, палан адам бизге сагъа йиберген сютню», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Гьей Аба Гьурайрат, — деген, — انطلق إلى أهل الصفة, бар шо межитге, — деген. — Межитде агьлу суффа деп айтагъан, бир агьлусу да, яшлары да ёкъ, бирев де ёкъ адам бар, ярлы адам бар, межитде тура болгъан. Шу бусурманланы садагъасындан ашап, къазаватгъа барма тарыкъ десе, къазаватгъа барагъан, бир гьазир затлар болгъан, гьазир адамлар. Бар, оланы чакъыр», — деп айтды дей. فساءني إرساله, Пайхаммар оланы артындан йибермеклиги магъа бек яман тийди дей. وقلت في نفسي, оьз нафсиме айтдым дей: «ما يفعل هذا اللبن؟ Бу сютден не къалажакъ дагъы, межитдегилер гелсе?» — деп айтып ойлашдым дей. Ону ашама чакъырагъан. وكنت, мен ойлаша эдим деп айта, шонда бир тойгъунча бир ичип, гюч аларман деп ойлаша эдим. Сонг барып айтсам, нечик де маслагьат. Нечик де Пайхаммар агьлу айтгъан сёзюн табиъ болуп бардым, оланы чакъырдым. Олар бариси де гелди. فلما جلسوا, гелип Пайхаммар янында олтургъан заманда, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар айтды дей магъа: «خذ يا أبا هريرة, Аба Гьурайра, ал шу кружка сютню, فأعطهم, олагъа бер», — деп айтды. فجعلت أعطي الرجل, мен башладым дей шо суффаны агьлуларына бермеге деп айта. فيشرب حتى يروى, гьариси деп айта, тойгъунча иче деп айта сютню. Бариси де шо кюйде ичип битди, кружка да зат битмей. فناولت القدح, ахырда къайтып магъа гелди дей, шо кружканы алып, магь деп, لرسول الله, Аллагьны элчисине берейим дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам. فرفع رأسه إلي, Пайхаммар алайгьиссалам башын да магъа къарап иржайып гётерип деп айтды дей: «بقيت أنا وأنت, гьали мен де, сен де къалдыкъ, гьей Аба Гьурайрат», — деп айтды. قلت, мен айтдым дей: «صدقت يا رسول الله, герти айтасан, гьей Аллагьны элчиси. Бары да ичди, сен де, мен де къалдыкъ». قال, Пайхаммар айтды: «فاشرب, гьали энни ич, Абу Гьурайрат», — деп айтды. فشربت, мен ичдим деп айта. Арив тойгъунча ичдим дей. ثم قال, Пайхаммар айтды: «اشرب, дагъы да ич», — деп айтды. فشربت, дагъы да ичдим. وما زال يقول, Пайхаммар шу айта туруп таймады: «اشرب, ич». А мен де иче туруп, حتى قلت дей, артда айтдым дей: «والذي بعثك بالحق». Къара, таманнап айтмай Пайхаммар зат, лап ич дегенни ичип тура. «Сени герти зат булан йиберген Аллагь булан ант этемен. لا أجد له مساغا. Шу сют барма ер тапмайман», — деп айтды. Бар тамур-тамуру, ичеклери бары да сютден толгъан. «Ютуп болмайман, я Расулаллагь», — деп айтды. فأخذ الإناء, Пайхаммар шу савутну алып, وشرب من الفضلة, шу къалгъан сютню Пайхаммар оьзю ичди деп айтды. Гьеч жийиргенмеди, гьеч оьзюню алгъа салмады. Шонча асгьабалардан, пакъырлардан къалгъан зат мен ичемен деп айтмады. Она Расулуллагьны хасияты. Оьктемлиги ёкъ, уллулугъу ёкъ, адамдан жийиргенмеклиги ёкъ. «سؤر المؤمنين شفاء» деп айтма да айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Муъминлер иче туруп къалгъан зат шо дармандыр деп айтгъан. О саялы биз гёзетемисек буса биревге, барыбыз да охуп бир сувгъа тюкюребиз дуа этип. Шондан жийиргенмейбиз. Герти муъмин къардашланы, «سؤر المؤمنين» Пайхаммарны гьадисин эшитген саялы. Амма бир адамгъа, иманы ёкъ адамгъа тюкюрюп кружкагъа берели, бетинге чачажакъ шо сувну. А биз ичме тарыкъ буса ичип де болабыз шону. Сюртме тарыкъ буса сюртюп де болабыз. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар айтгъан дарман шу. Биз докторлар берген химия дарманланы ичебиз. Не этген буса да, не къошгъан буса да билмейбиз. Пайхаммар айтгъан дарман уллу тюгюлмю барысындан? Муна шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню асгьабаларына гёрсете болгъан караматланы. О сютню артдыргъан кимдир? Аллагьу Таала. Кимни баракатындан? Пайхаммарны баракатындан. Себеп не болду? Асгьабалар жыйылмакъ болду. Муна шо жыйылмакъда баракат бола, къардашлар. Мисали, эсгеребиз гьар затны еринде, биз инанма тарыкъбыз. Бар зат Аллагьны гючю, къудратындан. Кёплюкде, адам санавда да тюгюл, валлагьи. Акъча байлыкъда да тюгюл. Шо акъчанг сагъа не баракат салды яшавунга? Шо сени янынг-дагъы адамлар ислам динге не зат этди яхшылыкъ? 1000 адам болса да не бола? Барысы да шорпачылар буса. Не бола олар? Аллагь учун калима айтмакъ зулмучу гьакимни алдында деп айта, лап да уллу къазаватдыр деген. Герти сёзню айтмакъ, бир калима, Аллагь учун оьлюп этеген давда этеген къазават нечикдир? Шо къазаватдыр деген. Гьали адамлар къайдан уллу гьаким, гючлю адамны янында герти сёзню айтмакъ къайдагъы затдыр? Оьзю йимик осал, зайып адамны алдында да айтып болмайгъан болгъан. Валлагь, шу тюз, шу зат герти деп айтып болмайгъан болгъан. Шолай осал болгъан бусурманланы арасында. Кёбюсюн айтаман. Кёбюсюн. Бар озокъда герти муъминлер. Аллагьу Таала оланы кёп этсин, я Аллагь. لم يمض زمن طويل. Шолай Абу Гьурайратны оьмюрюнден заман кёп гетмеди. حتى فاضت الخيرات على المسلمين. Кёп гетмеди. Гёремисиз, бираз чыдады, Аллагьу Таала «إن مع العسر، بعد، مع العسر يسرا» дей. Къыйынлыкъдан сонг енгиллик. Бусурманлар бай болма башлады. وتدفقت عليهم غنائم الفتح. Бусурманлар гьар пачалыкъланы алмакъ булан бусурманлагъа байлыкълар гелме башлады. فصار لأبي هريرة болду, منزل, арив уью де болду, متاع, уй матагьы да болду, وزوج, къатыны да, وولد, яшлар да болду. Тек, غير أن ذلك كله, шо барысы да Абу Гьурайратны Аллагь учун салгъан ёлун, Аллагьны динин тутмакълыгъын لم يغير, бир зат да алышдырмады деп. ولم ينسه أيامه. Гьеч шо гюнлери, алдынгъы гюнлерин де унутдурмай деп айта. Алда гетген къыйынлы гюнлерин унутуп, оьктемлик де гелмеди, уллулукъ да гелмеди. وكثيرا ما كان يقول, кёп айта эди деп айта Абу Гьурайрат: نشأت يتيما, мен етим кюйде оьсгенмен. وهاجرت مسكينا, мискин кюйде бир ерден бир ерге гёчдюм деп айта, чарасыз болуп. وكنت أجير, мен адамлагъа деп айта, гьакъгъа, къурсагъымны тойдурма, аш болсун учун деп айта, сав гюн къуллукъ эте эдим деп айта. Бусра бинт Гъазван деген къатынгишиге къуллукъ эте эди. Маллары бармы, иши бармы? وكنت أخدم القوم, о кюйде деп айта, халкъгъа къуллукъ эте эдим. إذا نزلوا, тюелеринден тюшген заманда, шоланы тюелерин къарап, сакълап деп айта. وأحدو لهم إذا ركبوا, тюелерине минген заманда арты булан тюелерин де гьайдай эдим деп айта. Гёресен, инсан оьзюню гьалын унутмагъа ярамай. Нечик болгъан, артда уллулукъ этмесин учун. فزوجنيها الله, Аллагьу Таала магъа, гьатта мен шо оьзюгер къуллукъ этеген къатынгишини магъа Аллагь къатын этди дей ахырда дей. Аллагьу Таала адамны абурлу этеген, Аллагь абурлу инсанны сыйлы этеген, бирев де нече гьаракат этсе де эришетип де болмай, бирев де гётерип де болмай, Аллагь сюймесе. Къачан да болгъан, алдын дин душманлар ханчаны буза буса, инструментлени, сарынчы инструментлени буза буса, гьалиги заман бусурманман деп айтагъан, жамаатгъа юрюген адамлар Аллагьгъа даъват этеген затны бузагъанлар да бар. Межитлени бузагъанлар бар. Межитлеге инсан даъватны яягъан затланы бузагъанлар бар. Аллагьу Таала оьзлени бузсун, я Аллагь. Альгьамдулиллагь, Аллагьгъа гьар макътав болсун. Динибизни шулай герти этген гьар затдан англамагъа. وصير أبا هريرة, оьзю шулай дуа эте эди деп айта. Шулай динибизни багъана этген. وصير أبا هريرة да Аллагьгъа, инсанлагъа имам этген, Аллагьгъа гьар макътав болсун деп айта. Биз де Аллагьгъа макътав этемен, мен де этемен, сиз де этигиз. Сиз бир яхшы затгъа кёмекчи болуп, тюзлеме ёл болсагъыз, альгьамдулиллагь, Аллагьгъа гьар макътав болсун, арты битмейген, магъа насип этген сизге булай ва башгъа къарагъанлагъа да бу гьадислени етишдирмеге. لئن شكرتم لأزيدنكم деп айта Аллагьу Таала. Сиз шюкюр этсегиз, мен артдырарман деп айта. Артдырагъан Аллагьу Таала. Гьали гелейик Абу Гьурайратны ишлеринден, ишге тюшген заманына, бай болгъанына, гьаким болгъан вакътисине. Абу Гьурайрат Мадина шагьаргъа башчы болду. Я, шагьарны, шонча уллу шагьарны башчысы болду. Пайхаммар озокъда дюньядан гетген сонг. Муавия бин Абу Суфьян муну салды деп айта, башчы этип. Нече керенлер башчы болду. فلم تبدل الولاية. Абу Гьурайратны башчы болмакълыгъы оьзюнде бар тёбен хасиятлыгъын тайдырмады деп айта. وخفة ظله شيئا, о кюйде ругьу таза болмакълыгъын тайдырмады деп айта. Оьктем болуп, яман сёйлейген болуп, о зат болмады. Къарайгъыз хабаргъа. فقد مر بأحد طرق المدينة. Бир гюн Мадина шагьарны орамындан юрюп бара. وهو وال عليها, оьзю буса Мадинаны уллусу, башчысы. وكان يحمل الحطب على ظهره. Агъачны аркъасына гётерип бара болгъан. Азмы айтмагъа, гелтирме, агъач гелтирме сюйсе. Тек озокъда, гелтиреген вакътилер де болгъандыр, амма оьзю гётермеге уллулукъ этмей. فمر بثعلبة بن مالك деген бир асгьабаны янындан юрюп барагъанда, огъар айтгъан: أوسع الطريق, ёлну эркин эт, للأمير, башчыгъа деген. Гьей, Маликни уланы деген. Саълабат айтгъан: يرحمك الله, Аллагь сагъа рагьмат этсин. أما يكفيك هذا المجال كله, шу ёлда шунча эркин ёл сагъа таманлыкъ этмейми юрюп гетмеге деген. Къарамагъан бурулуп артына, нечик гелегенин билмейген саби. О заман Абу Гьурайра айтгъан: أوسع الطريق للأمير. Шагьарны башына ёлну эркин эт. وللحزمة التي على, аркъасыны агъачгъа да эркин эт деген. Агъач эркин, о саялы ёл, яни оьзю гьалиги йимик ёллар эркин болмагъан чы. Аркъасыны агъачгъа да эркин эт деген. Мен саялы тюгюл. Муна гьана тёбенлигини аламатлары. Гьали хабарны ахыры. وقد جمع أبو هريرة. Абу Гьурайрат илмусу теренге гёре, Аллагьдан къоркъмакълыгъы да уллугъуна гёре, فكان يصوم النهار. Гюндюзлер ораза тута эди деп айта. Ашама заты да болса да, неyi болса да. ويقوم ثلث الليل. Гечени уьчден бир пайын ибадат булан оьтгере эди. Янгыз Рамазан айда тюгюл, гьар гюню уьчден бир пайы шу Аллагьгъа берилип ибадат булан. ثم يوقظ زوجته, сонг къатынын тургъуза болгъан. Гьали уьчге пайлай гечени, экинчи пайында къатынын тургъузуп, гьали сен ибадат эт деп. Сонг къатыны уьчюнчю пайы, эртен намаз болмагъа аз къалгъан заманда, къатыны да къызын тургъуза болгъан. Гьали, къызым, сен ибадат эт деп. Шо кюйде Абу Гьурайрат деп айта, оьзюню уьюнде ибадат этмеклиги токътамайгъан кюйде сакълай эди деп айта. Бирев юхласа, шо охранный йимик. Бирев юхласа, бири ибадат этеген кюйде деп айта. Гьали гелейик Абу Гьурайратны къыйынлыкъгъа чыдагъан бир дагъы бир хабарына. وقد كان لأبي هريرة. Гьали, масала, адам бола. Бир-бирде бола, гючю чатмайгъангъа къоя. Болмай, дагъы кюйде токътатып. Бир-бирде гючю чата. Болса да, Аллагь учун, маслагьат учун къоюп къоя. Бола токътатып да. Бир гюн Абу Гьурайратны Зинжия деген къарабашы болгъан. Зинжия деген ерден. Абу Гьурайратгъа бек яман болагъан зат этген. Гьатта агьлюсюне бираз ожагъына къайгъы гелтиреген кюйде. Абу Гьурайрат огъар чыбыкъны гётерген урмагъа деп айта. Шо гётерген заман توقف, токътап къалгъан Абу Гьурайрат. وقال: لولا القصاص يوم القيامة, къыямат гюн къайтарып сен де магъа урар деп болмай буса, لأوجعتك كما آذيت, сен мени инжитгенде йимик, мен сагъа бек ачытдырып урар эдим деген. ولا القيامة, къыямат гюн къайтарып сен де магъа урар деп болмай буса, لأوجعتك كما آذيت, сен мени инжитгенде йимик, мен сагъа бек ачытдырып урар эдим деген. ولكن, тек деген, سأبيعك, сени мен сатарман деген. Яман адам болдуму? Болмаймы сен яман адамгъа? Тая алгъан огъар. Муна гьана оьзюню яман къарабашын сатып къойду. Магъа сатарман, сени сатарман акъчагъа, وأنا أحوج, акъча магъа гьажатлы сенден эсе деп айта. Сенден, сени йимик адамдан эсе акъча пайдалы. اذهبي, сен гет, فأنت حرة لوجه الله. Сен Аллагь учун бугюнден сонг оьзюнден сен де ибарат бол. Юреги сюймеген сонг, пайдасы да болмагъан сонг, ону сакълама не пайда? Шолай сабурлугъу гючлю болгъан. وكانت ابنته تقول له. Муну къызы айта болгъан: «Гьей мени атам, къызлар магъа, ёлдагъы къызлар магъа айып эте». فيقولن, магъа айта болгъан, айта дей. Неге атанг шунча байлыгъы да, шагьарны башы да туруп, алтынлар сагъа неге гийдирмей? Атам айтды дей магъа дей: «Гьей мени къызым, сен шо башгъа къызлагъа айт, إن أبي يخشى علي حر اللهب. Мени атам жагьаннамны отундан бек къоркъа», — деп айтды. Алтын бар буса да, ону башгъа ерлеге харжлай, садагъа эте, уьлеше. Жагьаннамны отундан бек къоркъа магъа деп айтды. Шону айтды. Абу Гьурайрат оьзюню къызына алтын бермегенлиги къызгъанмакълыкъдан тюгюл эди деп айта, малны кёп сюймекден тюгюл эди. Бек чомартлыгъы гючлю адам эди деп айта. Гьали муну ахырынчы хабар чомартлыгъыны гьакъындан. Марван бин Гьакам, шо башчы, бугъар 100 динар алтын акъча йиберген. Артында ювун болгъан заманда бу пача айта бугъар: «Мени къуллукъчум сагъа йиберген, ошибка болуп къалгъан, сагъа алтынланы берип. Мен сагъа берме сюймей эдим оланы, сагъа йиберме сюймей эдим. Мен башгъа адамгъа берме сюе эдим», — деген. Абу Гьурайра къолларын салландырып, баягъы оьзюню затын жыймай эди. Байлыкъ болса, уьлеше эди. Гьали 100 динарны къайдан тапсын? Ва къала, айтгъан: «أخرجتها في سبيل الله. Мен Аллагьны ёлунда ону харжлагъанман», — деген. Тюнегюн берген зат бугюн ёкъ. Шондан менде бир динар да къалмагъан, деген. فإذا خرج عطائي, магъа гелеген, баягъы башчы чы дагъы Мадинаны, магъа гелеген айлыкъ гелген заманда, шондан, яда бир бусурманлар оьтюп бир ерден пай гелген заманда, шону башындан тутарсан, деген. Озокъда, Марван огъар йиберген сынамакъ учун, нечик адамды гертиден де. فلما تحرى الأمر, гертиден де Марван ахтарып къараса, биз шу ким магъа берген, ахтарып къарагъан, гертиден де уьлешген болгъан. Озокъда, ондан чыгъарып алмажакъ Марван, тек тергев эди бу деп айта. Шолай Абу Гьурайрат, радияллагьу ангь, анасына яхшы бола туруп, гьар уьюнден чыкъма сюйген заманда Абу Гьурайрат анасына айта эди деп айта. Къарагъыз, бу анасына яхшы болгъан кюйде. Гьар уьюнден чыгъагъанда анасыны эшигине барып айта эди: «السلام عليك يا أمتاه ورحمة الله وبركاته». Савлай салам бере, гёремисен? Саламны баракаты кёп бола, артыкъ узатгъанча. Муна гьана уллу дарс бизге. Ишге барамысан да, бир ерге гетемисен де, ананга салам герти кюйде, артыкъ кюйде берме сюемисен, шу кюйде: «السلام عليك ورحمة الله وبركاته». Тек «السلام عليك» ден сонг: «Сагъа Аллагьны саламы болсун, гьей мени анам, ва Аллагьны рагьмусу болсун, Аллагьны баракатлары да болсун», — деп шулай анасына дуа этеди. Аллагь насип этсин шу гьадисге гёре бизге амал этмеге. Анасы айта эди: «وعليك السلام, сагъа да салам болсун, يا بني, гьей мени уланым», — деп арасына къошуп, «ورحمة الله, Аллагьны рагьмусу да болсун, وبركاته, Аллагьны баракаты да болсун». Анагъызгъа уьйретигиз. Шулай салам болгъан, арасына къошма да къоша бола. Ананг айтып бола: «وعليك السلام, сагъа Аллагьны саламы болсун, гьей Умар, ورحمة الله وبركاته». Берекет, иншааллагь, ёлунг тюзелме насип болур. فيقول, къара, Абу Гьурайрат айта эди деп айта. Гьар чыгъагъанда, саламдан сонг, анасы да саламны шулай къайтаргъан сонг: «رحمك الله كما ربيتني صغيرا». Аллагь сагъа рагьмат этсин, анам. Аллагь сагъа рагьмат этсин, анам, сен мени гиччиден тарбиялагъан кюйге гёре деп айта. Гиччиден берли тарбиялагъан йимик. Вагь, нечик тарбиялагъан бу гиччиден берли анасы. Ислам динде тарбияламагъан гьеч. Болса да, оьсдюрген, уллу этген. Ананы къуллугъу унутулма ярамай. Лап уллу болгъанда, бусурман болгъан анасы. ثم إذا عاد إلى بيته, Аллагьу акбар, бугъар да къарайбыз. Абу Гьурайрат къайтарып уьюне гелген заманда, ишге барып бир ерден гелсе, яда узакъ къалып гелсе, анасына гире деп айта. Бир-бир адамлар не эте? Гелив-гелив булар оьзюню уьюне гирип гете. Анасы гелгенин де билмей. Ана юрек балада дей. Бала юрек гьавада дей. Ананг сени къарап тура, къачан уьйге геле, гелдими экен, ёлда етишдими экен. Гелгенде анангны уьстюне гирип, шолай Абу Гьурайрат этеген затгъа къара, гелгенде де анасына шолай салам бере болгъан, анасы да къайтарып, саламны шолай къайтара болгъан. وكان أبو هريرة, Абу Гьурайрат инсанланы, адамланы динге чакъырма бек сюе деп айта. Ялкъдым, къойдум, адамлар къадирин билмей, ювукъларынг ябуша, яда арекде юртум ябуша. О зат ёкъ. Абу Гьурайрат бек гьасирет эди ислам динни яймагъа деп айта. Ва къардашлыкъны да тутмагъа деп айта. Бир гюн эки адамны гёрдю деп айта, бири бирисинден бираз уллу деп айта. Экиси де юрюп бара. Булардан гиччисине айтды: «Я, бу адам сагъа кимдир?» — деп сорады. «قال أبي, мени атам», — деп айтды. Абу Гьурайрат айтды бугъар: «Шо сени атанг буса, لا تسمه باسمه, атанга атын айтып айтма», — деди. Бар чы бир-бир адамлар атасыны атын айтып къоя. «Атын айтып айтма», — деди. «ولا تمش أمامه, атангны алды булан да юрюме», — деди. Олай да бар. Гьали жамаатгъа бара буса, атасы артда, ана уланы чаба туруп бара. Яда бир къуллукъгъа бара буса, яни эшикни ачма бара буса, яда бир башгъа зат эте буса, онгайлы башгъа зат. Амма атасындан алда гелип салам бере баргъанда да, атасы арты булан юрюй. Гёребиз чи гьали шулай адамланы. Атасы арты булан, оьлюге гире буса да, уланы алда юрюй, салам бере туруп, атасы дуа этсе де, атасы арты булан бара. Эдепсизлик бар. Шо гёрген затны тюзлеме къарай. Гёрген Абу Гьурайра. Биринчиси, атангны атын айтма, экинчиси, алды булан юрюме. «ولا تجلس قبله, атангдан алдын бир ерге гиргенде олтурма да олтурма», — дей. Гьали биз гёребиз, гирип креслогъа уланлар ташлана, атасы артда бир къалгъан ерде олтура. Яда бир тахта олтура, арив креслоларда уланы олтургъан. Молодец, машаллагь. Муна шулай затланы биз гёргенде, муна гьана бизге айтма герекбиз. Абу Гьурайрат огъар тюгюл чю янгыз. Бизге дарс. Тюзлеме тарыкъбыз шулай яшланы. Ахырда муну, «ولما مرض», авругъан заманда Абу Гьурайрат, оьлюм аврув булан, «بكى», йылай деп айта Абу Гьурайрат. «فقيل له», бугъар айтды дей бирлери: «ما يبكيك يا أبا هريرة؟» Эй Абу Гьурайрат, неге йылайсан? Не зат сени йылата? «فقال», Абу Гьурайрат айтды: «أما إني لا أبكي على دنياكم هذه». Мен шу сизин дюньягъыз саялы йыламайман. Дюньядан гетегениме, дюньядан айрылагъаныма. Тек мен йылайман, «لبعد السفر», мени сапарым йыракъ, «وقلة الزاد», ахыратгъа барагъан затым аз деп айтды. Субгьаналлагь. Биз къулагъы да авара бизде болмаса, валлагь, бир затны да уьйренмей, бир затны да билмей, только бар къайгъы биз акъча болуп турса, не болажакъ? Абу Гьурайрат да йылай, ахыратгъа алып барагъан затым аз, амма сапарым чы йыракъ деп айта. «لقد وقفت في نهاية طريق». Мен ёлну ахырында токътагъанман. Айт, дюньяны айт. «يفضي بي إلى الجنة أو النار». Мени яда женнетге алып бара, яда жагьаннамгъа алып бара. «ولا أدري في أيهما أكون». Мен билмеймен, къайсына бара экенмен деген. Шунчагъа да Аллагьдан къоркъмакълыгъы уллу болгъан. Шо Марван, 100 динар берген Марван, муну гёрме гелген. «فقال», бугъар айтгъан: «شفاك الله يا أبا هريرة». Аллагь сени сав этсин, гьей Абу Гьурайрат, деген. Абу Гьурайрат айтгъан: «اللهم إني أحب لقاءك فأحب لقائي». Аллагьым, мен чи сени булан ёлукъма сюемен. Аллагьым, сен мени булан ёлукъма сюй дагъы, Аллагь, деп тилей. «وعجل لي فيه», Аллагьым, мени чалтландыр сагъа ёлукъмакълыгъымны, деди. Аллагь рази болсун, баракаллагь. Аллагьым, чалтландыр. Гьали адам озокъда, биз алда гьар заман айтабыз, инсан оьлюмню умут этме ярамай, оьлюмню тилеме ярамай. Тек гьали сен мекенли оьлюм гелегенни билеген заманда, гьали оьлме турасан, авруйсан, дюньядан айырма герексен бар затны. Рамазан Бути рагьимагьуллагь айта эди насигьатларында: «Мен Аллагьдан тилеймен, – дей эди, – Аллагьым, сагъа мени оьлюм ёлукъма заманым ювукъ болгъан заманда, – дей эди, – мени шу дюньядагъы бары да дюньяны затларындан юрегимни айырып, сагъа гьасирет, гьашыкъ эт», – дей эди. Къара, шу зат гелгинче Аллагьдан тилей эди. Биз де Аллагьдан тилейбиз. Билмейбиз къачан оьлебиз. Бугюн, тангала Аллагь биле. Тек Аллагьгъа ёлукъмагъа ювукъ бусакъ, Аллагьым шу дюньяны бары да ишлеринден бизин юрегибизни айырып, Аллагьгъа сюювюбюзню артдырсын, я Аллагь. Шу Абу Гьурайра этген йимик дуа. Неге тюгюл эсе, «من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه». Ким Аллагь булан ёлукъма сюйсе, Аллагь ону булан ёлукъма сюер деп айта. «ومن كره لقاءه». Ким Аллагь булан ёлукъма сюймесе, «كره الله لقاءه». Аллагь ону да сюймес. Аллагь булан ёлукъмагъа бусурман адам сюйме герек. Неге тюгюл эсе, о бизин уьюбюзге эрте алгъан заман. Бирисине сорагъан заманда малайиклерден къайсын кёп сюесен? Жабрайыл бар, Къуран тюшюрген, Микаил бар, Исрафил бар, сур чалагъан. Къайсын кёп сюесен деген заманда, Азраил малайик, оьлюмню малайигин сюемен деген. Ва неге сюесен ону деген? Неге тюгюл эсе, о мени Аллагь булан ёлукъдура чы деген. Сюеген адам биревге сююндюреген, ёлукъдурагъан адам, эки адам сюегенде, ёлукъдурагъан адамны сюймей боламы дей. Азраил гелмесе, бу чирик дюньяда къаламан чы, пасат дюньяда. Оьлюмню малайиги гелмесе. О бир арам буса сюймейбиз дей бу. Азраилден сюймейбиз дей бу. Оьлюмню малайиги. Шолай Марван, къарагъыз. Айтма да айтып шогъар, Аллагь сав этсин деп, шу да айтып Аллагьгъа: «Аллагьым, чалтландыр сагъа ёлукъмакълыгъым», — деп айтып, шу Марван шу ерден гетип гетмеди деп айта, жан берди деп айта Абу Гьурайра радияллагьу ангьу. Аллагьу Таала Абу Гьурайраны женнетлерини инг алап да Фирдавсул Аъла деген женнетлерде орнатсын, я Аллагь. Даражаларын дагъыдан дагъы кёп этсин, я Аллагь. Бусурманлагъа бир